Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Melia Dianita Rahmawati, NPM 15. Saya dari Fakultas Ilmu Kesehatan Prodi D3 Keperawatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Di sini saya akan melakukan tindakan keperawatan melatih nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk menghilangkan sekret atau dahak pada pasien. Berikut alat-alat dan bahannya, mari kita simak. Cekidot. Nah, di sini saya akan memperkenalkan alat-alat dan bahannya ya. Yang pertama ada perlak, yang kedua ada tisu, dan yang ketiga ada sputum pot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa benar dengan Nyonya Saras? Ya. Nah, saya perawat Melia ya, Bu. Saya di sini akan melakukan tindakan keperawatan melatih ibu untuk nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk melegakan saluran pernafasan ibu atau untuk menghilangkan sekret atau dahak ya. Nanti prosedurnya ibu duduk aja, terus nanti akan saya kasih wadah kecil yaitu sputum pot. Nanti dahak ibu dikeluarkan di situ. Nah, nanti prosedurnya ibu nafas dalam selama 3 kali, dan yang terakhirnya itu nanti ibu batukkan di wadahnya itu. Apakah ibu sudah bersedia? Ya, bersedia. Ya, kalau begitu saya izinkan cuci tangan dahulu ya, Bu. Ya. Permisi, Bu. Ya. Apakah ibu bisa duduk? Saya bantu Bisa. ya, Bu. Ibu agak miring ke sini ya. Ya. Lagi. Saya taruh perlak dulu ya. Ya. Sini. Ini saya kasih wadah untuk sputum. Nanti sputumnya dibentukkan di sini aja ya, Bu. Kalau begitu saya akan memulainya ya, Bu. Ya. Yang pertama, ibu nafas dalam. Ya, tahan dan keluarkan. Sekali lagi, nafas dalam, tahan, dan keluarkan. Sekali lagi, nafas dalam, tahan, keluarkan, dan batukkan di. Ya, sudah ya, Bu. Ya. Ini tisunya. Bagaimana Bu perasaannya setelah saya ajarkan teknik? Ya, sekarang sudah agak lega. Iya. Dahanya udah ada yang keluar. Alhamdulillah ya, Bu. Ya. Kalau begitu nanti saya 15 menit lagi akan kembali untuk melakukan pengecekan tensi ibu ya, dan akan memberikan obat ke ibu. Kalau begitu saya sebelumnya akan mendoakan ibu terlebih dahulu. Ibu tolong mengaminnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'ati bil ba'sa isfi anta syafi la shifa'a ila shifa'uka ila shifa'uka la yughadiru sakuma. Amin. Permisi ya, Bu. Terima kasih. Ya. Assalamualaikum. Sama-sama.